Ce mercredi matin, faisons ensemble cette puissante prière. Que cette journée soit remplie de lumière, de bénédictions et d'opportunités divines. Marchez, ô bien-aimé, dans la foi, car la lumière du Seigneur ne manquera jamais de briller sur toi. Que ce jour soit pour toi un jour d'accomplissement divin, où les portes de prospérité s'ouvrent devant toi, où la direction céleste te guide avec sagesse, et où l'énergie divine te fortifie pour réaliser tout ce que Dieu a préparé pour toi. Que tu sois un instrument de bénédiction, et que tu expérimentes une prospérité spirituelle, émotionnelle et matérielle tout au long de ce jour béni. Alors que le soleil se lève et que les premières lueurs percutent l'horizon, sais-tu que tout un univers de possibilités s'ouvre devant toi, prêt à se manifester sous l'éclat de la lumière divine? Crois-tu qu'une nouvelle journée est un simple enchaînement de moments, ou bien une chance sacrée de vivre sous la bénédiction directe de notre Père céleste? L'Évangile selon Matthieu nous enseigne que « Demandez, et l'on vous donnera, cherchez, et vous trouverez, frappez, et l'on vous ouvrira. » Matthieu 7, verset 7. Ces mots, puissants et pleins de promesses, résonnent comme une vérité profonde que, trop souvent, nous oublions dans les tourments de nos vies. Ce matin, nous nous rappelons que Dieu, dans sa miséricorde infinie, ne ferme jamais la porte de la grâce. En fait, il nous invite à frapper, à demander avec foi et à chercher sa lumière. Il est celui qui éclaire notre chemin, qui trace les contours de notre journée avec une précision divine, bien au-delà de ce que nos yeux peuvent percevoir. Mais cette lumière, cette bénédiction, ne nous parvient pas dans l'indifférence. Elle attend d'être accueillie par un cœur ouvert, un esprit réceptif, prêt à recevoir la guidance céleste dans chaque geste, chaque parole, chaque rencontre. Si nous nous abandonnons à sa volonté, il ouvrira devant nous des portes que nous n'aurions jamais imaginées. Mais encore faut-il avoir cette foi vivante, cette confiance absolue qu'il guide chacun de nos pas. Aujourd'hui, peu importe les défis qui se dressent devant toi, sache ceci, tu n'es pas seul. La lumière divine te précède, elle t'éclaire, elle te soutient. Les portes de la bénédiction s'ouvrent devant toi, et avec chaque respiration, un nouveau souffle de grâce t'accompagne. Lève-toi ce matin avec la certitude que tout est possible, car en toi réside le pouvoir de changer ta destinée, guidé par celui qui a tout créé. Ton jour sera béni si tu choisis de marcher dans sa lumière. Alors, embrasse cette journée avec foi. Sois assuré que les promesses du Seigneur ne manquent jamais, et laisse-toi porter par sa bénédiction infinie. Si tu ressens dans ton cœur cet appel à plus de lumière, à plus de guidance, n'hésite pas à t'abonner et à prier ensemble. En cette journée sacrée, que ta prière soit une clé qui ouvre les portes de la bénédiction. Ensemble, marchons dans la lumière du Seigneur. Seigneur Tout-Puissant, Père des cieux, Créateur de toute vie, en ce matin radieux, nous venons devant toi avec un cœur rempli de gratitude, mais aussi de soif et d'espérance. Nous savons, ô Seigneur, que cette journée n'est pas un simple enchaînement de minutes et d'heures. Elle est une opportunité divine que tu nous offres, une chance précieuse de marcher sous la lumière éclatante de ta sagesse infinie. Nous te prions ce matin, Père bien-aimé, pour que ta lumière nous enveloppe dès le lever du jour, illuminant nos esprits, réchauffant nos cœurs, purifiant nos pensées. Que ta lumière éclaire notre chemin dans les moments de doute, dans les moments de fatigue, dans les moments où la route semble incertaine. Fais briller ta sagesse sur nos décisions, sur nos choix, et que chaque action que nous entreprenons aujourd'hui soit guidée par ta main bienveillante. Que cette lumière transforme notre journée, qu'elle chasse les ténèbres de la peur, de l'incertitude, et nous rappelle que nous ne marchons jamais seuls. Nous marchons avec toi, ô Seigneur, et ta lumière nous guide. Seigneur, ouvre devant nous les portes qui sont fermées. Nous frappons ce matin, avec foi et conviction, pour que les bénédictions que tu as réservées pour nous se manifestent dans cette journée. Que chaque porte que nous franchissons soit une porte de prospérité, de paix et de bénédiction divine.
Donne-nous l'audace d'entrer dans les espaces que tu as préparés pour nous, de saisir les opportunités avec un cœur ouvert et confiant. Que rien ne puisse nous détourner de la destinée glorieuse que tu as tracée pour nous. Ouvre nos yeux, Seigneur, pour que nous voyions les miracles qui se cachent dans les détails du quotidien, pour que nous reconnaissions les signes que tu nous envoies, et pour que nous vivions dans la pleine conscience de ta présence à chaque instant. Père bien-aimé, bénis nos familles, nos proches et tous ceux qui croisent notre chemin aujourd'hui. Que ta protection soit sur eux, que ta grâce coule sur eux comme un fleuve, et que chacun de nous soit un témoin vivant de ta bonté et de ta miséricorde infinie. Dans cette prière, Seigneur, nous remettons notre journée entre tes mains. Fais de nous des instruments de ta paix, des porteurs de ta lumière et des témoins vivants de ta grandeur. Ouvre nos cœurs à ta volonté, et que tout ce que nous accomplissons aujourd'hui soit pour ta gloire, pour ta bénédiction et pour l'avancement de ton royaume sur cette terre. Nous te prions dans le doux nom de Jésus, notre Sauveur et notre Guide. Que cette journée soit remplie de lumière, de bénédiction et d'opportunités divines. Marchez, ô bien-aimés, dans la foi, car la lumière du Seigneur ne manquera jamais de briller sur toi. Seigneur Tout-Puissant, Créateur des cieux et de la terre. En ce matin doux et nouveau, nous venons devant toi, humbles et pleins de reconnaissance, car tu nous as accordé ce souffle de vie, ce cadeau précieux d'une nouvelle journée. Nous te rendons grâce, ô Père, pour la clarté du matin, pour la lumière qui perce doucement l'obscurité de la nuit, pour cette promesse renouvelée que, chaque jour, tu es à nos côtés, à chaque instant, à chaque souffle. Tu es celui qui fait briller le soleil, qui ordonne la marche des étoiles et qui, dans ta sagesse infinie, ordonne chaque moment de notre existence. Seigneur, en ce début de journée, nous t'appelons à descendre sur nous, à faire briller ta lumière divine sur nos vies. Dans la beauté de ce matin, dans la sérénité qui emplit l'air, nous ressentons déjà ta présence douce et réconfortante, mais nous savons que nous avons encore tant besoin de toi. La lumière de ce jour est une promesse de ta direction, mais aussi un appel à sortir des ténèbres de nos peurs et de nos doutes pour avancer dans la clarté de ta sagesse. Ce matin, Seigneur, nous te prions pour que ta lumière pénètre chaque recoin de notre être, notre cœur, notre esprit, notre corps. Nous demandons que tu éclaires nos pensées afin qu'elles soient centrées sur toi et sur ta volonté divine. Que cette lumière chasse l'obscurité du doute, qu'elle éclaire nos choix, nos priorités, et qu'elle nous guide sur le chemin de la paix, de la joie et de la vérité. Seigneur des armées célestes, nous venons devant toi avec des cœurs pleins de demandes, de désirs, mais aussi de reconnaissance. Nous savons que, dans ta grandeur infinie, tu entends chaque prière, chaque appel, chaque cri du cœur, et nous nous en remettons entièrement à ta sagesse divine pour répondre à nos besoins. Que cette lumière, qui jaillit de ta présence, soit celle qui illumine nos vies et déverrouille toutes les portes que nous avons laissées fermées, souvent par peur, par doute ou par manque de foi. Seigneur, ouvre devant nous les portes de bénédiction, les portes de l'abondance, les portes de la prospérité spirituelle et matérielle. Nous frappons à ces portes ce matin avec l'assurance que, comme tu l'as dit dans ta parole, demandez et vous recevrez, cherchez et vous trouverez, frappez et l'on vous ouvrira. Matthieu 7:7. Nous frappons avec foi, convaincus que tu es fidèle, que tu ne manques jamais à tes promesses. Que chaque porte que nous franchissons aujourd'hui soit une porte d'opportunité divine, une porte où ta grâce nous attend, une porte de réconfort et de guérison, une porte de paix dans les tourments de l'âme. Ô Seigneur, tu es celui qui sait tout, qui voit tout et qui comprend tout. Nous ne pouvons rien cacher à ta vue infinie. Ce matin, nous te confions nos fardeaux, nos luttes, nos inquiétudes. Que ta lumière divine éclaire nos pensées et nos émotions, qu'elle illumine même les endroits les plus sombres et douloureux de notre être. Que cette lumière chasse la confusion, l'anxiété et la peur, et qu'elle apporte à la place une paix profonde, une confiance inébranlable en ta souveraineté.
Nous croyons, Seigneur, que rien n'est impossible pour toi. Nous croyons que tu peux transformer nos vies, nos situations et nos cœurs par ta lumière, par ton amour et par ta grâce infinie. Seigneur, nous te prions aussi pour ceux qui sont autour de nous, pour nos familles, nos amis, nos proches, pour tous ceux que nous aimons et pour tous ceux qui ont besoin de ta lumière aujourd'hui. Que ta bénédiction repose sur eux, que ta lumière les guide et les protège, qu'ils trouvent en toi la paix et la guérison. Que ceux qui marchent dans l'ombre de la tristesse, de la maladie ou du découragement soient touchés par ta lumière guérissante, et qu'ils sachent qu'ils ne sont jamais seuls, car tu es avec eux, aujourd'hui et toujours. Ô Seigneur, bénis également nos œuvres, nos projets et nos rêves. Que cette journée soit placée sous le signe de ta bénédiction, que tout ce que nous entreprenons aujourd'hui soit guidé par ta sagesse, béni par ta main puissante. Que ta lumière éclaire nos décisions, qu'elle éclaire chaque pas que nous faisons, et que nous soyons conduits, non par nos propres forces, mais par ta volonté parfaite. Ouvre nos cœurs à ta guidance, et que nous puissions être des instruments de ta paix, des porteurs de ta lumière et de ton amour dans ce monde. Seigneur, nous savons que chaque jour est un nouveau commencement, une nouvelle chance de marcher dans ta lumière, de grandir dans la foi et de vivre pour ta gloire. Aujourd'hui, nous choisissons de marcher sous ta lumière, de vivre dans ta vérité et de servir dans ton amour. Nous te remercions pour cette journée bénie, pour la beauté de la vie, pour le don précieux de ta présence qui ne nous abandonne jamais. Nous remettons entre tes mains toutes nos attentes, tous nos rêves et toutes nos luttes, convaincus que tu es fidèle pour accomplir plus que ce que nous osons demander ou imaginer. Que ta lumière soit notre guide, notre force et notre paix tout au long de ce jour. Dans le doux nom de Jésus, notre Seigneur et Sauveur, nous prions. Que ce matin soit rempli de ta lumière, Seigneur, et que chaque pas que nous faisons aujourd'hui soit un pas plus proche de ta gloire éternelle. Marche avec nous, éclaire nos cœurs, et ouvre les portes de ta bénédiction divine. Seigneur Dieu Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, au lever de ce matin, alors que la brume de la nuit s'éloigne et que la lumière douce et sacrée de ce jour nouvel fait son apparition, nous venons devant toi avec des cœurs remplis d'un amour infini et d'une profonde reconnaissance. Oui, Seigneur, nous sommes honorés, émerveillés par la beauté de la vie que tu nous donnes, par le souffle de vie que tu insuffles à chaque instant, par le miracle d'être ici, en ce moment même, debout et vivant dans ta grâce infinie. Merci, Père, pour ce matin, pour la chaleur du soleil qui se lève, pour la fraîcheur de l'air qui nous entoure, pour l'espoir que chaque nouveau jour porte en lui. Ô Dieu saint, nous savons que rien de ce que nous vivons n'est accidentel. Nous savons que chaque souffle que nous prenons, chaque mouvement que nous faisons, chaque pensée qui traverse notre esprit est guidée par ta main divine. Nous savons que tu es celui qui illumine notre chemin, celui qui fait briller la lumière sur nos vies, non pas simplement pour éclairer nos pas, mais pour nous enseigner, pour nous fortifier, pour nous rappeler que ta lumière chasse toutes ténèbres. Seigneur, aujourd'hui, nous t'invitons dans nos cœurs, dans nos esprits, dans nos vies. Nous ouvrons grand la porte de notre âme pour que ta lumière divine y entre et la transforme, pour qu'elle dissipe toute obscurité, tout doute, toute confusion, toute peur, et pour qu'elle nous donne la clarté et la paix que seul toi peux offrir. Seigneur, aujourd'hui, nous frappons à la porte de ta bénédiction. Nous savons que tu es celui qui ouvre les portes de l'abondance, de la prospérité spirituelle, émotionnelle et matérielle. Par ta grâce infinie, tu peux faire surgir des bénédictions là où nous voyons des obstacles. Tu peux transformer nos défis en victoire, nos larmes en joie et nos blessures en guérison. Nous croyons fermement que, ce matin, en te confiant cette journée, nous mettons nos vies entre tes mains puissantes, sûrs de ta bienveillance, sûrs que tu agiras pour notre bien, même dans les moments les plus incertains. Seigneur, nous prions pour que tu ouvres devant nous toutes les portes qui étaient fermées jusqu'ici,
toutes les opportunités que nous n'avions pas pu voir, toutes les bénédictions que nous n'avions pas encore reçues. Nous savons que tu as préparé pour nous un chemin glorieux, un chemin de lumière, de prospérité, de paix et de protection. Seigneur, nous te demandons de remplir cette journée de ta sagesse divine, que ta lumière éclaire notre esprit pour que nous fassions des choix qui te glorifient, que nous vivions dans la pureté de tes intentions, que cette lumière divine guide nos paroles, nos gestes, nos relations. Que chaque moment de ce jour soit marqué par ta présence. Donne-nous la force de surmonter les défis que nous pourrions rencontrer. Donne-nous la persévérance de rester ferme dans la foi, même lorsque la route semble difficile, et que, à chaque instant, nous puissions ressentir la chaleur de ta lumière, cette lumière qui guérit, qui console, qui délivre et qui fait grandir. Ô Seigneur, nous savons que cette journée est une opportunité précieuse pour grandir dans ta présence. Nous savons qu'aucun moment n'est perdu quand nous marchons avec toi. Seigneur, nous te prions de remplir cette journée de ta bénédiction infinie, que ta lumière nous accompagne dans tous nos projets, dans tous nos travaux, dans toutes nos rencontres, que nous puissions, à chaque instant, ressentir ta protection divine et savoir que, même dans les épreuves, tu nous tiens fermement dans ta main. Que ta lumière purifie nos intentions, illumine nos pensées et éclaire les sentiers de notre avenir. Seigneur, nous nous remettons à toi, nos rêves, nos espoirs, nos craintes. Tu connais nos luttes intérieures, nos aspirations profondes, nos faiblesses humaines. Mais aujourd'hui, nous choisissons de marcher dans ta lumière, de nous abandonner à ta sagesse, de faire confiance à ta souveraineté. Nous croyons que tu ouvres les portes que nous ne pouvons ouvrir seuls, que tu agis là où nous manquons de force. Nous croyons que tu feras briller ta lumière dans les endroits où nous avons besoin d'espoir, de guérison, de renouvellement. Ouvre nos yeux, Seigneur, pour voir ta lumière en toutes choses, même dans les moments les plus sombres. Fais-nous voir les bénédictions qui se cachent dans les défis, les leçons que tu désires nous enseigner dans les épreuves. Fais-nous comprendre, Seigneur, que chaque jour est une occasion de grandir davantage dans la foi, de nous rapprocher de toi, de devenir les instruments de ta paix et de ta lumière dans ce monde. Aujourd'hui, nous remettons tout entre tes mains, Seigneur, en sachant que tu nous conduiras, tu nous guideras et tu nous béniras, car ta lumière est plus forte que l'obscurité de ce monde. Elle est notre force, notre refuge, notre espoir. Et nous te remercions, Père bien-aimé, pour ton amour incommensurable. Nous te rendons grâce pour cette nouvelle journée, pour la chance de te servir, de te louer, de vivre dans ta lumière. Que chaque pas que nous faisons aujourd'hui soit un pas vers toi, et que chaque souffle que nous prenons soit un acte de foi, de confiance et de gratitude envers toi. Dans le doux et puissant nom de Jésus, nous prions. Seigneur, aujourd'hui et pour toujours, que ta lumière nous éclaire, que ta bénédiction nous accompagne et que ta paix soit notre guide. Que ce matin soit le début d'une journée remplie de ta présence, de ta sagesse et de ta protection divine. Nous marchons, confiants, dans ta lumière. Seigneur Tout-Puissant, Dieu de gloire et de majesté, ce matin nous venons devant toi, dans la calme beauté de ce jour nouveau, le cœur débordant de gratitude et l'âme remplie d'espérance. Nous te rendons grâce, ô Père, pour la splendeur du matin, pour la douceur de l'air frais, pour la lumière éclatante qui pénètre les ténèbres et réchauffe nos cœurs. Merci Seigneur pour cette nouvelle respiration, pour ce nouveau souffle que tu nous offres encore, pour cette grâce infinie que tu répands sur nous. Nous sommes conscients que nous ne méritons rien, mais que c'est par ta miséricorde et ta bonté que nous sommes ici, vivants, éveillés et prêts à recevoir de toi. Merci pour la lumière de ce jour, qui est une promesse de ta fidélité, qui éclaire notre route et nous montre que, quoi qu'il arrive, tu es toujours là, fidèle et présent à chaque moment. Seigneur, nous savons que chaque matin que tu nous donnes est une bénédiction précieuse. C'est un moment unique, une chance inouïe d'expérimenter ta grâce, de marcher sous ton regard bienveillant,
de vivre ta présence divine dans nos vies. Ce matin, nous te demandons de remplir ce jour de ta lumière, une lumière qui éclaire non seulement notre chemin, mais qui pénètre jusque dans les profondeurs de notre être. Que cette lumière chasse les ténèbres de l'incertitude, les ombres du doute et de la peur, et qu'elle ravive la flamme de la foi en nos cœurs. Fais briller sur nous ta lumière divine, Seigneur, pour que nous puissions voir au-delà de nos limitations humaines, au-delà de nos luttes et de nos inquiétudes, pour que nous puissions percevoir la beauté de ton amour et la grandeur de ta souveraineté. Ô Dieu Tout-Puissant, nous venons devant toi ce matin avec des cœurs pleins de désir de plus de toi. Nous voulons plus de ta lumière, plus de ta paix, plus de ta sagesse. Nous voulons marcher dans la vérité de ta parole, être guidés par l'éclat de ta sagesse infinie et bénis par la douceur de ta présence. Nous savons que tu es le Dieu qui éclaire le ciel et la terre, celui qui fait briller le soleil chaque matin, celui qui place les étoiles dans leur chemin. Mais au-delà de tout cela, tu es notre lumière intérieure, celui qui chasse les ténèbres de notre cœur, celui qui nous éclaire dans les moments de confusion, celui qui nous guide dans la tempête. Seigneur, aujourd'hui, nous te prions pour que tu ouvres nos yeux spirituels, pour que nous voyions ta lumière là où tout semble sombre. Éclaire nos cœurs, Seigneur, pour que nous percevions les bénédictions qui se cachent même dans les épreuves. Ouvre nos oreilles pour que nous entendions ta voix dans le bruit des inquiétudes quotidiennes. Nous savons que tu nous parles constamment, mais souvent nous sommes trop occupés, trop préoccupés par les soucis du monde pour entendre ta voix douce et rassurante. Ce matin, nous choisissons de nous arrêter, de te chercher, d'écouter et de recevoir ta guidance divine. Ô Seigneur, tu es celui qui ouvre les portes, celui qui fait jaillir des opportunités, là où nous voyons des obstacles. Aujourd'hui, nous te demandons de nous ouvrir les portes de la bénédiction. Que les portes de la prospérité, de la guérison, de la paix, de la joie, de la réconciliation et de l'amour s'ouvrent devant nous. Nous frappons à ces portes ce matin avec foi, avec confiance et avec l'assurance que tu réponds toujours à ceux qui cherchent ta face. Que ce matin, que cette journée soit un point de départ, un tournant dans nos vies. Que toutes les portes qui étaient fermées s'ouvrent sous l'action de ta puissance. Que tous les chemins qui semblaient bloqués soient dégagés par ta main bienveillante. Seigneur, nous te confions nos vies ce matin. Nous te remettons nos pensées, nos émotions, nos luttes, nos désirs. Nous te confions nos rêves, nos projets, nos ambitions, mais aussi nos peurs et nos blessures. Nous savons que, parfois, nous avons des fardeaux trop lourds à porter, trop de blessures enfouies au fond de nous, trop de soucis qui assombrissent nos cœurs. Nous te demandons, ce matin, Seigneur, de nous guérir. Nous avons besoin de ta guérison spirituelle, émotionnelle et physique. Viens, Seigneur, toucher nos cœurs. Viens guérir nos esprits fatigués. Viens restaurer notre corps épuisé. Que ta lumière soit cette source de guérison qui pénètre dans les zones sombres et abîmées de notre âme, et que nous soyons renouvelés, restaurés, fortifiés dans ta présence. Seigneur, que cette lumière divine chasse toutes les blessures du passé, qu'elle efface les souffrances anciennes, qu'elle nous rende forts et nouveaux. Dans ta lumière, il n'y a pas de place pour la honte, la culpabilité, la peur ou le regret. Dans ta lumière, tout est transformé, tout est restauré. Que cette lumière nous purifie, qu'elle nous accorde le pardon nécessaire pour guérir, et qu'elle nous donne la force de pardonner à ceux qui nous ont fait du mal. Seigneur, ce matin, nous venons déposer nos fardeaux à tes pieds. Nous venons abandonner nos peurs, nos angoisses, nos doutes. Nous venons te confier nos échecs passés pour que tu les effaces, pour que tu nous donnes une nouvelle chance de marcher dans la victoire. Ô Père, aujourd'hui, nous te demandons de bénir tout ce que nous entreprenons, que notre travail, nos études, nos projets, nos familles, nos relations, tout ce que nous faisons aujourd'hui soit rempli de ta sagesse, de ta paix et de ta lumière. Ouvre devant nous des portes d'opportunité, de croissance, de prospérité.
que nous soyons des instruments de ta bénédiction pour les autres, et que notre vie soit un reflet de ta gloire. Nous savons que tu es le Dieu qui pourvoit à tous nos besoins, et nous te faisons entièrement confiance, Seigneur. Nous te remercions d'avance, Père, pour ta fidélité. Nous te rendons grâce pour ce jour et pour toutes les bénédictions qu'il réserve. Que ta lumière nous guide à chaque instant et que ta paix remplisse nos cœurs. Que cette journée soit un témoignage vivant de ta bonté et de ta grandeur. Merci, Seigneur, pour ta présence constante, pour ta lumière qui brille sur nos vies. Nous te confions ce jour entièrement. Que tout ce qui se passe aujourd'hui soit pour ta gloire et pour notre bien-être. Dans le doux nom de Jésus, nous prions. Que ta lumière, Seigneur, éclaire chacun de nos pas aujourd'hui, et que nous puissions vivre sous la protection et la bénédiction de ta main puissante. Nous marchons dans ta lumière, confiants en ta grâce infinie. Seigneur éternel, Dieu tout-puissant, Créateur de tout ce qui existe, en ce matin sacré, alors que le soleil éclaire doucement la terre, nous venons devant toi, reconnaissants et émerveillés par la splendeur de ta création. Merci Seigneur, pour ce souffle de vie qui anime notre corps, pour ce nouveau jour que tu nous offres comme une toile vierge sur laquelle nous pouvons écrire ta gloire. Merci pour ce matin, pour cette nouvelle chance de vivre, de respirer, d'aimer et de grandir sous ta protection divine. Nous sommes pleinement conscients que tout ce que nous avons, tout ce que nous sommes, vient de ta bonté infinie. Merci pour la lumière du matin, car elle nous rappelle que, même dans les moments sombres, ta lumière brille toujours, toujours présente, toujours prête à nous guider. Seigneur, aujourd'hui, nous nous tournons vers toi avec des cœurs ouverts, désireux de recevoir ta lumière. Nous savons que ta lumière est plus qu'une simple clarté physique. Elle est le phare qui éclaire notre âme, le guide qui nous conduit à la vérité, à la paix et à la pleine communion avec toi. Nous te prions, Seigneur, que ta lumière divine pénètre dans nos vies ce matin, qu'elle éclaire chaque recoin de notre être, chassant les ténèbres de nos peurs, de nos angoisses et de nos incertitudes. Que cette lumière éclaire nos pensées, nos projets, nos décisions et nos priorités, afin que nous marchions toujours dans la vérité et selon ta volonté parfaite. Nous savons que, sans ta lumière, nous serions perdus, mais avec toi, nous pouvons avancer avec confiance, sachant que tu éclaires chaque étape de notre chemin. Seigneur, ce matin, nous te demandons de nous fortifier, d'augmenter notre foi et de nous accorder la force nécessaire pour faire face à cette journée. La route peut parfois sembler longue et les défis parfois écrasants, mais nous savons que, sous ta lumière, nous avons la force d'accomplir tout ce que tu désires pour nous. Nous savons que, dans ta lumière, nous trouvons non seulement la direction, mais aussi la force pour surmonter toute adversité, pour persévérer même dans les moments de doute et de fatigue. Viens, Seigneur, fortifier notre cœur, affermir notre esprit et remplir notre âme de ta paix. Nous croyons fermement que ta lumière nous donnera la puissance de franchir tous les obstacles et de relever tous les défis, car tu es notre force, tu es notre soutien, tu es notre refuge. Seigneur, aujourd'hui, nous te confions toutes les portes devant nous, toutes les opportunités et tous les défis qui se présenteront. Nous frappons à ces portes, Seigneur, dans l'humilité et avec une foi ardente, sachant que, si tu ouvres ces portes, personne ne pourra les fermer. Ouvre, Seigneur, les portes de la bénédiction dans nos vies. Ouvre les portes de la prospérité, de la guérison, de la sagesse et de l'amour. Que chaque porte que nous franchissons aujourd'hui soit une porte de bénédiction, une porte où ta présence nous attend, une porte où ta main puissante nous guide et nous protège. Nous croyons, Seigneur, que tu as préparé des chemins merveilleux pour nous et que chaque porte ouverte est une nouvelle occasion de vivre selon ta volonté. Père, nous te demandons de remplir nos cœurs de ta paix et de ta sécurité, même face aux défis. Que, même dans l'agitation du monde, nous puissions ressentir ta paix profonde, cette paix qui dépasse toute compréhension. Nous savons que tu es celui qui garde nos cœurs et nos esprits en Jésus-Christ.
Que ta lumière, Seigneur, non seulement éclaire notre chemin, mais aussi nous protège de tout mal, de toute tentation et de toute influence négative. Entoure-nous de ta garde divine, Seigneur, et accorde-nous la grâce de discerner ta volonté à chaque instant. Seigneur, aujourd'hui, nous choisissons de marcher dans ta lumière. Nous choisissons de vivre cette journée sous ta direction divine, de répondre à tes appels avec foi et obéissance, sachant que, par toi, tout est possible. Nous savons que, dans ta lumière, nous sommes capables d'accomplir tout ce que tu nous as destiné à accomplir. Que, dans tout ce que nous faisons aujourd'hui, nous puissions refléter ta lumière, ta bonté et ton amour. Que notre travail, nos interactions, nos pensées et nos actions soient tous animés par ta sagesse, guidés par ta main et bénis par ta présence. Père bien-aimé, nous t'offrons notre journée. Que tout ce que nous accomplissons aujourd'hui soit fait dans ton nom, pour ta gloire, et pour le bien de tous ceux que nous rencontrons. Que chaque parole que nous prononçons soit une parole de bénédiction, chaque geste une expression de ton amour, chaque pensée une réflexion de ta lumière divine. Fais de nous des témoins vivants de ta grandeur, et accorde-nous la grâce d'être une lumière pour ceux qui sont dans l'obscurité, un phare d'espoir pour ceux qui sont perdus. Nous te rendons grâce, Seigneur, pour cette nouvelle journée, pour chaque bénédiction que tu as préparée pour nous. Nous savons que, sous ta lumière, nous n'avons rien à craindre. Nous marchons dans ta paix, dans ta lumière et sous ta protection divine. Que ta bénédiction repose sur nous aujourd'hui et toujours. Dans le nom précieux de Jésus-Christ, notre Sauveur et notre Guide, nous prions. Que cette journée soit marquée par la lumière divine, Seigneur, et que ta bénédiction coule sur nous à chaque instant. Que nous marchions sous ta direction et ta protection, avec une foi renouvelée, un cœur plein d'espoir et un esprit empli de ta sagesse infinie. Nous te remercions pour ta lumière, qui nous éclaire et nous guide dans chaque pas de notre vie. Seigneur éternel, Créateur des cieux et de la terre, en ce matin béni, alors que le monde s'éveille dans la douceur de l'aube, nous venons devant toi, les cœurs remplis de gratitude et d'espérance. Merci Seigneur, pour le précieux souffle de vie que tu nous donnes. Merci pour cette nouvelle journée, ce cadeau divin que nous avons l'honneur de vivre sous ton regard bienveillant. Nous sommes conscients que chaque jour qui se lève est une preuve de ta fidélité, un nouveau chapitre de ta bonté infinie qui se déploie dans nos vies. Merci pour ta lumière, pour le soleil qui brille et réchauffe nos cœurs, pour la clarté qui chasse l'obscurité de la nuit et pour l'éclat de ta présence, qui ne cesse jamais de nous guider. Seigneur, aujourd'hui, nous te demandons de remplir ce jour de ta lumière divine. Que ta lumière éclaire notre âme, éclaire nos pensées et éclaire chaque pas que nous ferons aujourd'hui. Fais en sorte que cette lumière soit pour nous une boussole spirituelle, une lumière qui nous montre la voie à suivre, une lumière qui chasse toute peur, tout doute et toute incertitude. Nous savons que sans toi, nous serions perdus, mais en toi, nous trouvons la direction, nous trouvons la paix, nous trouvons la force d'avancer. Que ta lumière illumine nos décisions, qu'elle guide nos paroles, qu'elle bénisse nos actions, afin que chaque chose que nous accomplissons aujourd'hui soit faite selon ta volonté divine. Seigneur, aujourd'hui, nous te prions pour que ta lumière chasse tout ce qui nous empêche de vivre pleinement dans ta paix. Tu sais, ô Père, que parfois notre cœur est envahi par les ténèbres de la peur, de l'incertitude, des luttes internes, des blessures du passé. Mais aujourd'hui, nous venons devant toi avec une foi renouvelée, croyant fermement que ta lumière peut tout transformer, tout restaurer. Viens, Seigneur, éclairer nos cœurs et les rendre purs. Que ta lumière guérisse nos blessures profondes, qu'elle apaise nos angoisses, qu'elle fortifie notre foi et qu'elle nous donne la force de marcher chaque jour dans la vérité de ta parole. Nous savons que, dans ta lumière, tout devient possible, que la guérison, la réconciliation et la restauration sont à notre portée. Père céleste, nous te confions toutes les portes devant nous aujourd'hui.
Nous savons que tu es celui qui ouvre les portes que nul homme ne peut fermer. Et aujourd'hui, nous frappons à ces portes avec confiance, sûrs que tu réponds à notre appel. Ouvre les portes de l'opportunité, Seigneur. Ouvre les portes de la bénédiction spirituelle et matérielle. Ouvre les portes de la paix, de la guérison et de l'unité. Nous croyons, Seigneur, que tu as préparé pour nous des chemins pleins de bénédictions, des portes d'espoir qui nous mènent vers un avenir radieux, et nous t'appelons à ouvrir ces portes devant nous. Que chaque porte que nous franchirons aujourd'hui soit une porte de lumière, une porte où ta présence nous attend pour nous guider et nous bénir. Nous savons que le monde, Seigneur, peut parfois sembler obscur, que les épreuves peuvent sembler insurmontables, mais nous croyons que ta lumière brille toujours, même dans les moments les plus sombres. Ce matin, nous plaçons nos vies entre tes mains. Nous te confions nos peurs, nos doutes, nos échecs et nos ambitions. Que ta lumière purifie notre cœur et nos intentions, et qu'elle nous donne la clarté nécessaire pour avancer avec foi et détermination. Nous te demandons, Père, de renforcer notre foi, d'approfondir notre relation avec toi, de nous enseigner à marcher dans la lumière de ta vérité à chaque moment de cette journée. Seigneur, nous savons que nous avons besoin de toi en tout temps, et particulièrement aujourd'hui. Que ta lumière divine éclaire toutes les zones d'ombre dans nos vies. Que, là où nous ressentons la confusion, tu apportes ta clarté. Là où nous ressentons la peur, tu apportes ta paix. Là où nous ressentons la fatigue, tu apportes ta force. Nous croyons que, en toi, nous pouvons tout surmonter. Que, même dans les moments difficiles, ta lumière soit notre réconfort, notre sécurité et notre soutien. Aujourd'hui, Seigneur, nous te demandons de bénir notre travail, nos projets, nos relations. Que tout ce que nous entreprenons soit fait dans ta lumière et qu'il te glorifie. Que nous soyons des témoins vivants de ta grâce et de ta bonté, et que chaque personne que nous rencontrons aujourd'hui puisse percevoir, à travers nous, ta lumière. Nous te demandons de bénir nos familles, nos proches et tous ceux que nous portons dans notre cœur. Que ta lumière les accompagne, les protège et les guide dans chaque aspect de leur vie. Nous croyons, Seigneur, que ta lumière transforme tout ce qu'elle touche, et nous prions pour que tout ce que nous entreprenons aujourd'hui soit sous ton influence divine. Père céleste, nous choisissons de marcher aujourd'hui dans ta lumière, d'accepter ta direction et de vivre dans ta paix. Nous savons que rien n'est impossible pour toi et que ta lumière est plus forte que toutes les ténèbres qui pourraient à vouloir nous envahir. Nous mettons notre confiance en toi, Seigneur, et nous croyons que ta lumière, aujourd'hui, nous conduira à des bénédictions incomparables, à une paix profonde et à une force renouvelée. Dans le nom précieux de Jésus-Christ, nous prions que ce jour, Seigneur, soit illuminé par ta lumière divine, que nous marchions sous ta bénédiction, dans ta paix et sous ta protection. Nous savons que ta lumière est notre guide et que, avec toi, nous n'avons rien à craindre. Merci, Seigneur, pour ce jour et pour la lumière que tu fais briller sur notre chemin. Que chaque pas que nous faisons aujourd'hui soit un pas plus proche de ta gloire. Seigneur Tout-Puissant, en ce matin, nous venons devant toi, humblement et avec un cœur plein de reconnaissance, pour te rendre gloire pour ce nouveau jour que tu nous as accordé. Merci, Seigneur, pour la vie que tu souffles en nous, pour cette lumière qui éclaire le ciel, pour la beauté d'un matin radieux qui témoigne de ta grandeur. Nous sommes remplis de gratitude pour ta fidélité infinie, pour ta présence constante et pour chaque souffle que tu nous donnes. Merci de nous accorder la chance de commencer cette journée dans ta lumière, de marcher sous ton regard bienveillant et de goûter à la richesse de ta bonté. Seigneur, ce matin, nous te prions de remplir ce jour de ta lumière divine, que cette lumière soit notre guide, celle qui éclaire notre chemin, qui chasse les ténèbres de l'incertitude et qui fait briller la vérité dans notre cœur. Nous savons que, sans toi, nous serions perdus dans l'obscurité, dans la confusion et dans la peur. Mais avec toi, Seigneur, nous marchons dans la clarté de ta sagesse et la certitude de ta guidance. Que ta lumière éclaire nos pensées,
qu'elle illumine nos décisions, qu'elle bénisse chaque action que nous entreprenons aujourd'hui. Fais en sorte que nous puissions toujours voir ton reflet en nous et autour de nous, qu'aucune ombre ne puisse troubler la beauté de ta vérité. Père céleste, tu es le Dieu de lumière, et c'est sous ta lumière que nous voulons vivre chaque instant de cette journée. Que cette lumière divine nous apporte la clarté dans nos pensées, la sagesse dans nos choix et la paix dans nos cœurs. Nous savons que dans ta lumière, il n'y a pas de place pour la confusion, l'anxiété ou la peur. Dans ta lumière, tout est révélé, tout est purifié. Seigneur, illumine nos ténèbres intérieures, là où les doutes et les inquiétudes tentent de nous envahir. Que ta lumière pénètre dans chaque recoin de notre être et y apporte la guérison, la paix et la force. Là où nous avons été brisés, touche-nous avec ta lumière restauratrice. Là où nous avons été blessés, guéris-nous par ta lumière d'amour. Là où nous avons perdu espoir, redonne-nous confiance dans la puissance de ta lumière. Ouvre nos yeux, Seigneur, pour que nous voyions ta lumière partout autour de nous, dans les petites bénédictions du quotidien, dans la beauté de ta création, dans les sourires des autres, dans les gestes d'amour et de bonté. Donne-nous un cœur sensible à ta présence, un esprit attentif à ta direction, et une âme prête à recevoir ta paix. Que cette lumière nous permette de briller à notre tour, d'être des témoins vivants de ton amour et de ta bonté. Que notre vie, aujourd'hui, soit une réflexion de ta lumière dans ce monde. Fais de nous des instruments de ta paix, des porteurs de ta lumière, des semeurs d'espérance dans un monde qui en a tant besoin. Seigneur, nous te confions aussi toutes les portes que nous allons franchir aujourd'hui. Nous savons que tu es celui qui ouvre les portes de la bénédiction, et que là où tu mènes, il y a toujours un chemin de prospérité et de croissance spirituelle. Ouvre devant nous des portes de sagesse, de discernement, de réconciliation et de prospérité. Nous te demandons de bénir chaque projet, chaque décision, chaque étape que nous franchirons aujourd'hui. Ouvre des portes de guérison pour ceux qui en ont besoin, des portes de réconfort pour ceux qui souffrent et des portes de réconciliation pour ceux qui sont divisés. Seigneur, tu sais ce dont nous avons besoin et nous te demandons de nous accorder, en ta bonté, des bénédictions qui viennent du ciel. Aujourd'hui, nous te remettons tout ce que nous avons entre les mains, Seigneur. Nous te confions nos pensées, nos émotions, nos inquiétudes, nos joies et nos défis. Que ta lumière éclaire notre cœur et notre esprit pour que nous puissions, en tout temps, vivre dans ta paix. Nous savons que chaque moment est une occasion de vivre selon ta volonté, de marcher dans ta lumière et d'embrasser la bénédiction que tu as préparée pour nous. Nous te demandons de nous fortifier et de nous donner la capacité de surmonter les épreuves qui se présenteront aujourd'hui. Nous croyons que, sous ta lumière, nous avons la force de faire face à tout ce qui se dresse devant nous et que ta paix surpassera toutes nos préoccupations. Seigneur, aujourd'hui, fais de nous des instruments de ta lumière, que, dans tout ce que nous faisons, nous puissions refléter ta gloire, partager ta paix et répandre ton amour. Que notre présence soit une source d'encouragement, de guérison et de bénédiction pour ceux qui nous entourent. Donne-nous une vision claire de ta volonté pour nous et un cœur désireux de te suivre, que chaque interaction que nous avons aujourd'hui soit marquée par ta lumière et ton amour. Enfin, Père céleste, nous te rendons grâce pour ce jour que tu nous donnes. Merci pour ta lumière infinie, pour ta guidance inébranlable et pour ta présence constante. Nous savons que, quelle que soit la route que nous empruntons aujourd'hui, nous ne serons jamais seuls, car ta lumière est avec nous à chaque instant, éclairant notre chemin et nous offrant une paix qui dépasse tout entendement. Dans le nom précieux de Jésus-Christ, notre Seigneur et Sauveur, nous prions. Amen. Que cette journée soit illuminée par la lumière divine, Seigneur. Que chaque étape que nous franchissons aujourd'hui soit guidée par ta sagesse, protégée par ta paix et remplie de ta bénédiction. Nous marchons dans ta lumière, confiants que tu es avec nous et que ta gloire resplendit dans nos vies. Merci, Seigneur, pour cette lumière, pour ta présence et pour ton amour éternel.
Père céleste, Créateur et gardien de notre âme, alors que ce matin se lève dans la douce lumière de l'aube, nous venons devant toi, les cœurs pleins de gratitude, les mains levées en signe d'adoration, pour te rendre grâce pour ce précieux jour que tu nous as donné. Merci Seigneur pour la beauté de cette journée naissante, pour le souffle de vie que tu nous donnes, pour le miracle de chaque instant que tu nous accordes. Merci pour ta présence constante qui illumine nos vies et nous guide chaque jour sur le chemin de la vérité et de la lumière. Tu es notre Créateur, notre refuge et notre force, et nous t'honorons en ce matin sacré. Seigneur, en ce jour béni, nous te demandons de nous remplir de ta lumière divine. Que cette lumière, plus brillante que tout ce que nous pouvons imaginer, éclaire notre être tout entier, notre esprit, notre cœur et notre corps. Nous savons, Seigneur, que ta lumière est plus forte que les ténèbres qui cherchent à nous envahir, que ta lumière dissipe la peur, le doute et l'angoisse. Nous venons devant toi avec des cœurs ouverts, cherchant ta lumière, la lumière qui purifie, qui guérit, qui restaure et qui fortifie. Ô Seigneur, brille dans nos vies aujourd'hui, afin que nous puissions avancer avec clarté, confiance et détermination, car sans toi, nous ne serions que des voyageurs perdus dans l'obscurité. Seigneur, aujourd'hui, nous avons besoin de ta lumière pour éclairer chaque aspect de notre vie. Que ta lumière éclaire nos pensées et chasse toute confusion, que nos décisions soient guidées par ta sagesse infinie. Dans les moments où nous doutons, fais briller ta lumière sur notre chemin. Dans les moments où nous hésitons, donne-nous la clarté pour avancer. Là où nous avons besoin de courage, accorde-nous la force de marcher avec foi, sachant que ta lumière nous précède et nous protège. Nous savons qu'en toi, il y a une paix profonde, une paix qui dépasse toute compréhension, et c'est cette paix que nous te demandons d'installer dans nos cœurs dès ce matin. Père bien-aimé, alors que nous avançons sur cette journée, nous te confions toutes les portes que nous avons à franchir. Ouvre devant nous des portes de bénédiction, des portes de prospérité, des portes de guérison et de réconciliation. Seigneur, tu es celui qui ouvre et qui ferme, et aujourd'hui, nous t'implorons d'ouvrir les portes de la sagesse, de la discernation et de l'opportunité. Que chaque porte que nous franchissons aujourd'hui soit une porte que tu as ouverte pour nous, qu'elle soit le passage vers de nouvelles bénédictions, vers la paix, vers l'harmonie et vers la réalisation de ton plan divin pour nos vies. Là où nous avons besoin de nouveaux commencements, ouvre des portes nouvelles, Seigneur. Là où nous avons besoin de guérison, ouvre des portes de restauration. Là où nous avons besoin de soutien, ouvre des portes de réconfort et de solidarité. Seigneur, nous venons devant toi pour te demander ta protection divine tout au long de cette journée. Entoure-nous de ta lumière et de ta paix. Que chaque pas que nous faisons soit sous ton abri, que nous soyons couverts par ton manteau protecteur. Nous savons que, dans ce monde, il y a des forces qui cherchent à nous égarer, mais nous croyons fermement qu'en toi, nous sommes en sécurité. Sois notre rempart, notre forteresse, notre bouclier contre les attaques visibles et invisibles. Entoure-nous de ta protection céleste et place des anges autour de nous pour nous garder, nous guider et nous défendre. Dans les moments de tension, dans les moments de doute, sois notre source de paix, Seigneur. Que ta lumière nous protège et nous garde de tout mal. Seigneur, nous te prions également pour la guérison. Tu es celui qui guérit toutes nos blessures, qu'elles soient physiques, émotionnelles ou spirituelles. Aujourd'hui, nous t'offrons nos douleurs, nos préoccupations et nos luttes intérieures. Viens toucher nos cœurs fatigués, nos corps épuisés et nos esprits troublés. Guéris là où il y a des blessures anciennes, des cicatrices invisibles que le temps n'a pas pu effacer. Guéris là où le doute et la peur nous ont laissés affaiblis. Nous croyons que tu as le pouvoir de restaurer ce qui est brisé, de guérir ce qui est malade et de redonner vie là où la mort semblait régner. Que ta lumière guérisse et restaure tout ce qui a été abîmé et que, par ta puissance, nous soyons faits nouveaux en toi. Seigneur,
remplis nos cœurs d'espérance et de joie ce matin. Que ta lumière divine ravive en nous la flamme de la foi, de l'amour et de la persévérance. Donne-nous le courage de vivre cette journée dans la plénitude de ta grâce, de marcher sous ton regard bienveillant et de chercher toujours à faire ta volonté. Que notre vie soit une réflexion de ta lumière, de ta bonté et de ta sagesse. Donne-nous un cœur humble et ouvert à ta direction, et fais de nous des témoins vivants de ta gloire dans ce monde. Enfin, Seigneur, nous te rendons grâce pour cette journée, pour chaque opportunité qui se présente à nous, pour chaque bénédiction qui nous attend. Nous savons que tu es avec nous à chaque pas, que ta lumière ne nous quitte jamais, et que nous pouvons accomplir tout ce que tu nous as appelés à faire, car tu nous fortifies. Nous plaçons cette journée entre tes mains, confiant que tu seras notre guide, notre lumière et notre force. Dans le précieux nom de Jésus-Christ, notre Sauveur et notre lumière, nous prions. Que ta lumière éclaire ce jour, Seigneur, et que chaque pas que nous faisons aujourd'hui soit sous ta bénédiction. Nous savons que ta protection et ta guidance sont avec nous à chaque instant, et nous marchons dans la confiance que, sous ta lumière, tout est possible. Que cette journée soit remplie de ta paix, de ta joie et de ton amour infini. Psaume 8. Au chef des chantres, sur la Gittite. Psaume de David. Éternel notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Par la bouche des enfants et de ceux qui sont à la mamelle, tu as fondé ta gloire, pour confondre tes adversaires, pour imposer silence à l'ennemi et au vindicatif. Quand je contemple les cieux, ouvrage de tes mains, la lune et les étoiles que tu as créées, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui? Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et de magnificence. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds, les brebis comme les bœufs, et les animaux des champs, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tous ceux qui parcourent les sentiers des mers. Éternel notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Psaume 9. Au chef des chantres, sur « Meurs pour le Fils ». Psaume de David. Je louerai l'Éternel de tout mon cœur, je raconterai toutes tes merveilles. Je ferai de toi le sujet de ma joie et de mon allégresse. Je chanterai ton nom, Dieu très haut. Mes ennemis reculent, ils chancellent, ils périssent devant ta face. Car tu soutiens mon droit et ma cause, tu sièges sur ton trône en juste juge. Tu châties les nations, tu détruis le méchant, tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. Plus d'ennemis, des ruines éternelles, des villes que tu as renversées. Leur souvenir est anéanti. L'Éternel règne à jamais, il a dressé son trône pour le jugement. Il juge le monde avec justice, il juge les peuples avec droiture. L'Éternel est un refuge pour l'opprimé, un refuge au temps de la détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, ô Éternel. Chantez à l'Éternel qui réside en Sion, publiez parmi les peuples ses hauts faits, car il venge le sang et se souvient des malheureux, il n'oublie pas leurs cris. Aie pitié de moi, Éternel. Vois la misère où me réduisent mes ennemis. Enlève-moi des portes de la mort, afin que je publie toutes tes louanges dans les portes de la fille de Sion, et que je me réjouisse de ton salut. Les nations tombent dans la fosse qu'elles ont faite, leur pied se prend au filet qu'elles ont caché. L'Éternel se montre, il fait justice, il enlace le méchant dans l'œuvre de ses mains. Les méchants se tournent vers le séjour des morts, toutes les nations qui oublient Dieu. Car le malheureux n'est point oublié à jamais. L'espérance des misérables ne périt pas à toujours. Lève-toi, ô Éternel, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant ta face. Frappe-les d'épouvante, ô Éternel, que les peuples sachent qu'ils sont des hommes. Psaume 10. Pourquoi, ô Éternel, te tiens-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu au temps de la détresse?
Le méchant dans son orgueil poursuit les malheureux. Ils sont victimes des trames qu'il a conçues. Car le méchant se glorifie de sa convoitise, et le ravisseur outrage, méprise l'Éternel. Le méchant dit avec arrogance, « Il ne punit pas, il n'y a point de Dieu. » Voilà toutes ses pensées. 6 voies réussissent en tout temps. Tes jugements sont trop élevés pour l'atteindre. Il souffle contre tous ses adversaires. Il dit en son cœur, « Je ne chancelle pas, je suis pour toujours à l'abri du malheur. » Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes. Il y a sous sa langue de la malice et de l'iniquité. Il se tient en embuscade près des villages. Il assassine l'innocent dans des lieux écartés. 6 yeux épient le malheureux. Il est aux aguets dans sa retraite, comme le lion dans sa tanière. Il est aux aguets pour surprendre le malheureux. Il le surprend et l'attire dans son filet. Il se courbe, il se baisse, et les misérables tombent dans ses griffes. Il dit en son cœur, « Dieu oublie. » Il cache sa face, il ne regarde jamais. Lève-toi, Éternel. Ô Dieu, lève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Pourquoi dit-il en son cœur, « Tu ne punis pas » ? Tu regardes cependant, car tu vois la peine et la souffrance, pour prendre en main leur cause. C'est à toi que s'abandonne le malheureux, c'est toi qui viens en aide à l'orphelin. Brise le bras du méchant, punis ses iniquités, et qu'il disparaisse à tes yeux. L'Éternel est roi à toujours et à perpétuité. Les nations sont exterminées de son pays. Tu entends les vœux de ceux qui souffrent, ô Éternel. Tu affermis leur cœur. Tu prêtes l'oreille pour rendre justice à l'orphelin et à l'opprimé, afin que l'homme tiré de la terre cesse d'inspirer l'effroi. Psaume 109. Dieu de ma louange, ne te tais point, car ils ouvrent contre moi une bouche méchante et trompeuse. Ils me parlent avec une langue mensongère, ils m'environnent de discours haineux, et ils me font la guerre sans cause. Tandis que je les aime, ils sont mes adversaires. Mais moi je recours à la prière. Ils me rendent le mal pour le bien, et de la haine pour mon amour. Place-le sous l'autorité d'un méchant, et qu'un accusateur se tienne à sa droite. Quand on le jugera, qu'il soit déclaré coupable, et que sa prière passe pour un péché, que ses jours soient peu nombreux, qu'un autre prenne sa charge, que ses enfants deviennent orphelins, et sa femme veuve, que ses enfants soient vagabonds et qu'ils mendient, qu'ils cherchent du pain loin de leur demeure en ruine, que le créancier s'empare de tout ce qui est à lui, et que les étrangers pillent le fruit de son travail, que nul ne conserve pour lui de l'affection, et que personne n'ait pitié de ses orphelins, que ses descendants soient exterminés, et que leur nom s'éteigne dans la génération suivante, que l'iniquité de ses pères reste en souvenir devant l'Éternel, et que le péché de sa mère ne soit point effacé, qu'il soit toujours présent devant l'Éternel, et qu'il retranche de la terre leur mémoire, parce qu'il ne s'est pas souvenu d'exercer la miséricorde, parce qu'il a persécuté le malheureux et l'indigent, jusqu'à faire mourir l'homme au cœur brisé. Il aimait la malédiction, qu'elle tombe sur lui. Il ne se plaisait pas à la bénédiction, qu'elle s'éloigne de lui, qu'il revête la malédiction comme son vêtement, qu'elle pénètre comme de l'eau dans son intérieur, comme de l'huile dans ses os, qu'elle lui serve de vêtement pour se couvrir, de ceinture dont il soit toujours saint, tel soit, de la part de l'Éternel, le salaire de mes ennemis et de ceux qui parlent méchamment de moi. Et toi, Éternel Seigneur, agis en ma faveur à cause de ton nom, car ta bonté est grande, délivre-moi. Je suis malheureux et indigent, et mon cœur est blessé au-dedans de moi. Je m'en vais comme l'ombre à son déclin, je suis chassé comme la sauterelle. Mes genoux sont affaiblis par le jeûne, et mon corps est épuisé de maigreur. Je suis pour eux un objet d'opprobre. Ils me regardent et secouent la tête. Secours-moi, Éternel mon Dieu, sauve-moi par ta bonté, et qu'ils sachent que c'est ta main, que c'est toi, Éternel, qui l'as fait. S'ils maudissent, toi tu béniras. S'ils se lèvent, ils seront confus, et ton serviteur se réjouira. Que mes adversaires revêtent l'ignominie, qu'ils se couvrent de leur honte comme d'un manteau.
Je louerai de ma bouche hautement l'Éternel, je le célébrerai au milieu de la multitude. Car il se tient à la droite du pauvre, pour le délivrer de ceux qui le condamnent. Psaume 115. Non pas à nous, Éternel, non pas à nous, mais à ton nom donne gloire, à cause de ta bonté, à cause de ta fidélité. Pourquoi les nations diraient-elles, où donc est leur Dieu? Notre Dieu est au ciel. Il fait tout ce qu'il veut. Leurs idoles sont de l'argent et de l'or. Elles sont l'ouvrage de la main des hommes. Elles ont une bouche et ne parlent point. Elles ont des yeux et ne voient point. Elles ont des oreilles et n'entendent point. Elles ont un nez et ne sentent point. Elles ont des mains et ne touchent point. Des pieds et ne marchent point. Elles ne produisent aucun son dans leur gosier. Ils leur ressemblent, ceux qui les fabriquent, tous ceux qui se confient en elles. Israël, confie-toi en l'Éternel. Il est leur secours et leur bouclier. Maison d'Aaron, confie-toi en l'Éternel. Il est leur secours et leur bouclier. Vous qui craignez l'Éternel, confiez-vous en l'Éternel. Il est leur secours et leur bouclier. L'Éternel se souvient de nous. Il bénira la maison d'Israël. Il bénira la maison d'Aaron, il bénira ceux qui craignent l'Éternel, les petits et les grands. L'Éternel vous multipliera ses faveurs, à vous et à vos enfants. Soyez bénis par l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Les cieux sont les cieux de l'Éternel, mais il a donné la terre au Fils de l'homme. Ce ne sont pas les morts qui célèbrent l'Éternel, ce n'est aucun de ceux qui descendent dans le lieu du silence. Mais nous bénirons l'Éternel, dès maintenant et à jamais. Louez l'Éternel. Père céleste, je te prie de déshonorer tout pouvoir ou toute force qui cherche à contrecarrer ton plan parfait pour ma vie au nom triomphant de Jésus. Je proclame que chaque étape que je franchis cette année sera marquée par un succès remarquable et une progression constante au nom glorieux de Jésus. Que je prévale dans toutes mes relations, que ce soit avec les hommes ou avec Dieu, marchant dans l'autorité et la faveur que tu m'accordes au nom puissant de Jésus. Père céleste, je te remercie infiniment de m'entourer de ta faveur divine et de me combler de tes bénédictions sans fin, au nom glorieux de Jésus. Psaume 118. Louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. Qu'Israël dise, car sa miséricorde dure à toujours. Que la maison d'Aaron dise, car sa miséricorde dure à toujours. Que ceux qui craignent l'Éternel disent, car sa miséricorde dure à toujours. Du sein de la détresse j'ai invoqué l'Éternel. L'Éternel m'a exaucé, m'a mis au large. L'Éternel est pour moi, je ne crains rien. Que peuvent me faire des hommes? L'Éternel est mon secours, et je me réjouis à la vue de mes ennemis. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier à l'homme. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier aux grands. Toutes les nations m'environnaient. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'environnaient, m'enveloppaient. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'environnaient comme des abeilles. Elles s'éteignent comme un feu d'épines. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Tu me poussais pour me faire tomber, mais l'Éternel m'a secouru. L'Éternel est ma force et le sujet de mes louanges. C'est lui qui m'a sauvé. Des cris de triomphe et de salut s'élèvent dans les tentes des justes. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Je ne mourrai pas, je vivrai, et je raconterai les œuvres de l'Éternel. L'Éternel m'a châtié, mais il ne m'a pas livré à la mort. Ouvrez-moi les portes de la justice. J'entrerai, je louerai l'Éternel. Voici la porte de l'Éternel. C'est par elle qu'entrent les justes. Je te loue, parce que tu m'as exaucé, parce que tu m'as sauvé. La pierre qu'ont rejetée ceux qui bâtissaient est devenue la principale de l'angle. C'est de l'Éternel que cela est venu. C'est un prodige à nos yeux. C'est ici la journée que l'Éternel a faite. Qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Ô Éternel, accorde le salut. Ô Éternel, donne la prospérité. Béni soit celui qui vient au nom de l'Éternel.
nous vous bénissons de la maison de l'Éternel. L'Éternel est Dieu, et il nous éclaire. Attachez la victime avec des liens, amenez-la jusqu'aux cornes de l'autel. Tu es mon Dieu, et je te louerai. Mon Dieu, je t'exalterai. Louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. Psaume 119. Heureux ceux qui sont intègres dans leur voie, qui marchent selon la loi de l'Éternel. Heureux ceux qui gardent ses préceptes, qui le cherchent de tout leur cœur, qui ne commettent point d'iniquité, et qui marchent dans ses voies. Tu as prescrit tes ordonnances pour qu'on les observe avec soin. Puissent mes actions être bien réglées, afin que je garde tes statuts. Alors je ne rougirai point à la vue de tous tes commandements. Je te louerai dans la droiture de mon cœur, en apprenant les lois de ta justice. Je veux garder tes statuts, ne m'abandonne pas entièrement. Comment le jeune homme rendra-t-il pur son sentier? En se dirigeant d'après ta parole, je te cherche de tout mon cœur. Ne me laisse pas égarer loin de tes commandements. Je serre ta parole dans mon cœur, afin de ne pas pécher contre toi. Béni sois-tu, ô Éternel, enseigne-moi tes statuts. De mes lèvres j'énumère toutes les sentences de ta bouche. Je me réjouis en suivant tes préceptes, comme si je possédais tous les trésors. Je médite tes ordonnances, j'ai tes sentiers sous les yeux. Fais luire ta face sur ton serviteur, et enseigne-moi tes statuts. Mes yeux répandent des torrents d'eau, parce qu'on n'observe point ta loi. Tu es juste, ô Éternel, et tes jugements sont équitables. Tu fondes tes préceptes sur la justice et sur la plus grande fidélité. Mon zèle me consume, parce que mes adversaires oublient tes paroles. Ta parole est entièrement éprouvée, et ton serviteur l'aime. Je suis petit et méprisé. Je n'oublie point tes ordonnances. Ta justice est une justice éternelle, et ta loi est la vérité. La détresse et l'angoisse m'atteignent. Tes commandements font mes délices. Tes préceptes sont éternellement justes. Donne-moi l'intelligence pour que je vive. Je t'invoque de tout mon cœur. Exauce-moi, Éternel, afin que je garde tes statuts. Je t'invoque, sauve-moi, afin que j'observe tes préceptes. Je devance l'aurore et je crie. J'espère en tes promesses. Je devance les veilles et j'ouvre les yeux pour méditer ta parole. Écoute ma voix selon ta bonté. Rends-moi la vie selon ton jugement. Ils s'approchent, ceux qui poursuivent le crime, ils s'éloignent de la loi. Tu es proche, ô Éternel, et tous tes commandements sont la vérité. Dès longtemps je sais par tes préceptes que tu les as établis pour toujours. Vois ma misère et délivre-moi, car je n'oublie point ta loi. Défends ma cause et rachète-moi. Rends-moi la vie selon ta promesse. Le salut est loin des méchants, car ils ne recherchent pas tes statuts. Tes compassions sont grandes, ô Éternel. Rends-moi la vie selon tes jugements. Mes persécuteurs et mes adversaires sont nombreux. Je ne m'écarte point de tes préceptes. Je vois avec dégoût des traîtres qui n'observent pas ta parole. Considère que j'aime tes ordonnances. Éternel, rends-moi la vie selon ta bonté. Le fondement de ta parole est la vérité, et toutes les lois de ta justice sont éternelles. Des princes me persécutent sans cause, mais mon cœur ne tremble qu'à tes paroles. Je me réjouis de ta parole, comme celui qui trouve un grand butin. Je déteste le mensonge, j'aime ta loi. 7 fois le jour je te célèbre, à cause des lois de ta justice. Il y a beaucoup de paix pour ceux qui aiment ta loi, et il ne leur arrive aucun malheur. J'espère en ton salut, ô Éternel, et je pratique tes commandements. Mon âme observe tes préceptes, et je les aime beaucoup. Je garde tes ordonnances et tes préceptes, car toutes mes voies sont devant toi. Que mon cri parvienne jusqu'à toi, ô Éternel. Donne-moi l'intelligence selon ta promesse. Que ma supplication arrive jusqu'à toi. Délivre-moi selon ta promesse. Que mes lèvres publient ta louange. Car tu m'enseignes tes statuts. Que ma langue chante ta parole. Car tous tes commandements sont justes. Que ta main me soit en aide. Car j'ai choisi tes ordonnances. Je soupire après ton salut, ô Éternel, et ta loi fait mes délices.
que mon âme vive et qu'elle te loue, et que tes jugements me soutiennent. Je suis errant comme une brebis perdue, cherche ton serviteur, car je n'oublie point tes commandements. Je fais mes délices de tes statuts, je n'oublie point ta parole. Fais du bien à ton serviteur, pour que je vive et que j'observe ta parole. Ouvre mes yeux, pour que je contemple les merveilles de ta loi. Je suis un étranger sur la terre. Ne me cache pas tes commandements. Mon âme est brisée par le désir qui toujours la porte vers tes lois. Tu menaces les orgueilleux, ces maudits, qui s'égarent loin de tes commandements. Décharge-moi de l'opprobre et du mépris, car j'observe tes préceptes. Des princes ont beau s'asseoir et parler contre moi, ton serviteur médite tes statuts. Tes préceptes font mes délices, ce sont mes conseillers. Mon âme est attachée à la poussière, rends-moi la vie selon ta parole. Je raconte mes voies, et tu m'exauces. Enseigne-moi tes statuts, fais-moi comprendre la voie de tes ordonnances, et je méditerai sur tes merveilles. Mon âme pleure de chagrin, relève-moi selon ta parole. Éloigne de moi la voie du mensonge, et accorde-moi la grâce de suivre ta loi. Je choisis la voie de la vérité, je place tes lois sous mes yeux, je m'attache à tes préceptes. Éternel, ne me rends point confus. Je cours dans la voie de tes commandements, car tu élargis mon cœur. Enseigne-moi, Éternel, la voie de tes statuts, pour que je la retienne jusqu'à la fin. Donne-moi l'intelligence, pour que je garde ta loi et que je l'observe de tout mon cœur. Conduis-moi dans le sentier de tes commandements, car je l'aime. Incline mon cœur vers tes préceptes et non vers le gain. Détourne mes yeux de la vue des choses vaines, fais-moi vivre dans ta voie. Accomplis envers ton serviteur ta promesse, qui est pour ceux qui te craignent. Éloigne de moi l'opprobre que je redoute, car tes jugements sont pleins de bonté. Voici, je désire pratiquer tes ordonnances, fais-moi vivre dans ta justice. Éternel, que ta miséricorde vienne sur moi, ton salut selon ta promesse. Et je pourrai répondre à celui qui m'outrage, car je me confie en ta parole. N'ôte pas entièrement de ma bouche la parole de la vérité, car j'espère en tes jugements. Je garderai ta loi constamment, à toujours et à perpétuité. Je marcherai au large, car je recherche tes ordonnances. Je parlerai de tes préceptes devant les rois, et je ne rougirai point. Je fais mes délices de tes commandements, je les aime. Je lève mes mains vers tes commandements que j'aime, et je veux méditer tes statuts. Souviens-toi de ta promesse à ton serviteur, puisque tu m'as donné l'espérance. C'est ma consolation dans ma misère, car ta promesse me rend la vie. Des orgueilleux me chargent de raillerie. Je ne m'écarte point de ta loi. Je pense à tes jugements d'autrefois, ô Éternel, et je me console. Une colère ardente me saisit à la vue des méchants qui abandonnent ta loi. Tes statuts sont le sujet de mes cantiques dans la maison où je suis étranger. La nuit je me rappelle ton nom, ô Éternel, et je garde ta loi. C'est là ce qui m'est propre, car j'observe tes ordonnances. Ma part, ô Éternel, je le dis, c'est de garder tes paroles. Je t'implore de tout mon cœur. Aie pitié de moi selon ta promesse. Je réfléchis à mes voies, et je dirige mes pieds vers tes préceptes. Je me hâte, je ne diffère point d'observer tes commandements. Les pièges des méchants m'environnent, je n'oublie point ta loi. Au milieu de la nuit, je me lève pour te louer, à cause des jugements de ta justice. Je suis l'ami de tous ceux qui te craignent, et de ceux qui gardent tes ordonnances. La terre, ô Éternel, est pleine de ta bonté. Enseigne-moi tes statuts. Tu fais du bien à ton serviteur, ô Éternel, selon ta promesse. Enseigne-moi le bon sens et l'intelligence, car je crois à tes commandements. Avant d'avoir été humilié, je m'égarais. Maintenant, j'observe ta parole. Tu es bon et bienfaisant. Enseigne-moi tes statuts. Des orgueilleux imaginent contre moi des faussetés. Moi, je garde de tout mon cœur tes ordonnances. Leur cœur est insensible comme la graisse. Moi, je fais mes délices de ta loi. Il m'est bon d'être humilié, afin que j'apprenne tes statuts. Mieux vaut pour moi la loi de ta bouche que 1000 objets d'or et d'argent.
Tes mains m'ont créé, elles m'ont formé. Donne-moi l'intelligence pour que j'apprenne tes commandements. Ceux qui te craignent me voient et se réjouissent, car j'espère en tes promesses. Je sais, ô Éternel, que tes jugements sont justes. C'est par fidélité que tu m'as humilié. Que ta bonté soit ma consolation, comme tu l'as promis à ton serviteur. Que tes compassions viennent sur moi, pour que je vive, car ta loi fait mes délices. Qu'ils soient confondus, les orgueilleux qui m'oppriment sans cause. Moi, je médite sur tes ordonnances. Qu'ils reviennent à moi, ceux qui te craignent, et ceux qui connaissent tes préceptes. Que mon cœur soit sincère dans tes statuts, afin que je ne sois pas couvert de honte. Mon âme languit après ton salut, j'espère en ta promesse. Mes yeux languissent après ta promesse. Je dis, quand me consoleras-tu? Car je suis comme une outre dans la fumée. Je n'oublie point tes statuts. Quel est le nombre des jours de ton serviteur? Quand feras-tu justice de ceux qui me persécutent? Des orgueilleux creusent des fosses devant moi. Ils n'agissent point selon ta loi. Tous tes commandements ne sont que fidélité. Ils me persécutent sans cause. Secours-moi. Ils ont failli me terrasser et m'anéantir. Et moi, je n'abandonne point tes ordonnances. Rends-moi la vie selon ta bonté, afin que j'observe les préceptes de ta bouche. À toujours, ô Éternel, ta parole subsiste dans les cieux. De génération en génération, ta fidélité subsiste. Tu as fondé la terre, et elle demeure ferme. C'est d'après tes lois que tout subsiste aujourd'hui, car toutes choses te sont assujetties. Si ta loi n'eût fait mes délices, j'eusse alors péri dans ma misère. Je n'oublierai jamais tes ordonnances, car c'est par elles que tu me rends la vie. Je suis à toi, sauve-moi, car je recherche tes ordonnances. Des méchants m'attendent pour me faire périr. Je suis attentif à tes préceptes. Je vois des bornes à tout ce qui est parfait. Tes commandements n'ont point de limite. Combien j'aime ta loi. Elle est tout le jour l'objet de ma méditation. Tes commandements me rendent plus sage que mes ennemis, car je les ai toujours avec moi. Je suis plus instruit que tous mes maîtres, car tes préceptes sont l'objet de ma méditation. J'ai plus d'intelligence que les vieillards, car j'observe tes ordonnances. Je retiens mon pied loin de tout mauvais chemin, afin de garder ta parole. Je ne m'écarte pas de tes lois, car c'est toi qui m'enseignes. Que tes paroles sont douces à mon palais, plus que le miel à ma bouche. Par tes ordonnances, je deviens intelligent, aussi je hais toute voix de mensonge. Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Je jure, et je le tiendrai, d'observer les lois de ta justice. Je suis bien humilié, Éternel, rends-moi la vie selon ta parole. Agrée, ô Éternel, les sentiments que ma bouche exprime, et enseigne-moi tes lois. Ma vie est continuellement exposée, et je n'oublie point ta loi. Des méchants me tendent des pièges, et je ne m'égare pas loin de tes ordonnances. Tes préceptes sont pour toujours mon héritage, car ils sont la joie de mon cœur. J'incline mon cœur à pratiquer tes statuts, toujours, jusqu'à la fin. Je hais les hommes indécis, et j'aime ta loi. Tu es mon asile et mon bouclier. J'espère en ta promesse. Éloignez-vous de moi, méchants, afin que j'observe les commandements de mon Dieu. Soutiens-moi selon ta promesse, afin que je vive, et ne me rends point confus dans mon espérance. Sois mon appui, pour que je sois sauvé, et que je m'occupe sans cesse de tes statuts. Tu méprises tous ceux qui s'écartent de tes statuts, car leur tromperie est sans effet. Tu enlèves comme de l'écume tous les méchants de la terre. C'est pourquoi j'aime tes préceptes. Ma chair frissonne de l'effroi que tu m'inspires, et je crains tes jugements. J'observe la loi et la justice. Ne m'abandonne pas à mes oppresseurs. Prends sous ta garantie le bien de ton serviteur. Ne me laisse pas opprimer par des orgueilleux. Mes yeux languissent après ton salut et après la promesse de ta justice. Agis envers ton serviteur selon ta bonté et enseigne-moi tes statuts. Je suis ton serviteur. Donne-moi l'intelligence pour que je connaisse tes préceptes. Il est temps que l'Éternel agisse. Il transgresse ta loi. C'est pourquoi j'aime tes commandements, plus que l'or et que l'or fin.
C'est pourquoi je trouve juste toutes tes ordonnances. Je hais toute voie de mensonge. Tes préceptes sont admirables, aussi mon âme les observe. La révélation de tes paroles est claire, elle donne de l'intelligence aux simples. J'ouvre la bouche et je soupire, car je suis avide de tes commandements. Tourne vers moi ta face et aie pitié de moi, selon ta coutume à l'égard de ceux qui aiment ton nom. Affermis mes pas dans ta parole et ne laisse aucune iniquité dominer sur moi. Délivre-moi de l'oppression des hommes, afin que je garde tes ordonnances. Psaume 121. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde, l'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais. Psaume 124. Sans l'Éternel qui nous protégea, qu'Israël le dise. Sans l'Éternel qui nous protégea, quand les hommes s'élevèrent contre nous, ils nous auraient engloutis tout vivants, quand leur colère s'enflamma contre nous. Alors les eaux nous auraient submergés, les torrents auraient passé sur notre âme. Alors auraient passé sur notre âme les flots impétueux. Béni soit l'Éternel, qui ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. Notre âme s'est échappée comme l'oiseau du filet des oiseleurs. Le filet s'est rompu et nous nous sommes échappés. Notre secours est dans le nom de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Psaume 121. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée dès maintenant et à jamais. Psaume 13. Au chef des chantres. Psaume de David. Jusques à quand, Éternel? M'oublieras-tu sans cesse? Jusques à quand me cacheras-tu ta face? Jusques à quand aurai-je des soucis dans mon âme, et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusques à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Éternel, mon Dieu. Donne à mes yeux la clarté, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « je l'ai vaincu », et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans le cœur à cause de ton salut. Je chante à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Psaume 132. Éternel, souviens-toi de David, de toutes ses peines. Il jura à l'Éternel, il fit ce vœu au puissant de Jacob. Je n'entrerai pas dans la tente où j'habite, je ne monterai pas sur le lit où je repose, je ne donnerai ni sommeil à mes yeux, ni assoupissement à mes paupières, jusqu'à ce que j'aie trouvé un lieu pour l'Éternel, une demeure pour le puissant de Jacob. Voici, nous en entendîmes parler à Ephrata, nous la trouvâmes dans les champs de Jar. Allons à sa demeure, prosternons-nous devant son marchepied. Lève-toi, Éternel, viens à ton lieu de repos, toi et l'arche de ta majesté. Que tes sacrificateurs soient revêtus de justice, et que tes fidèles poussent des cris de joie. À cause de David, ton serviteur, ne repousse pas ton oint. L'Éternel a juré la vérité à David, il n'en reviendra pas. Je mettrai sur ton trône un fruit de tes entrailles. Si tes fils observent mon alliance et mes préceptes que je leur enseigne, leurs fils aussi pour toujours seront assis sur ton trône. Oui, l'Éternel a choisi Sion, il l'a désiré pour sa demeure. C'est mon lieu de repos à toujours, j'y habiterai, car je l'ai désiré.
Je bénirai sa nourriture, je rassasierai de pain ses indigents, je revêtirai de salut ses sacrificateurs, et ses fidèles pousseront des cris de joie. Là j'élèverai la puissance de David, je préparerai une lampe à mon oint, je revêtirai de honte ses ennemis, et sur lui brillera sa couronne. Psaume 138. Je te célèbre de tout mon cœur, je chante tes louanges en la présence de Dieu, je me prosterne dans ton saint temple, et je célèbre ton nom, à cause de ta bonté et de ta fidélité, car ta renommée s'est accrue par l'accomplissement de tes promesses. Le jour où je t'ai invoqué, tu m'as exaucé, tu m'as rassuré, tu as fortifié mon âme. Tous les rois de la terre te loueront, ô Éternel. En entendant les paroles de ta bouche, ils célébreront les voies de l'Éternel, car la gloire de l'Éternel est grande. L'Éternel est élevé, il voit les humbles, et il reconnaît de loin les orgueilleux. Quand je marche au milieu de la détresse, tu me rends la vie. Tu étends ta main sur la colère de mes ennemis, et ta droite me sauve. L'Éternel agira en ma faveur. Éternel, ta bonté dure toujours, n'abandonne pas les œuvres de tes mains. Psaume 139. Éternel, tu me sondes et tu me connais. Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève, tu pénètres de loin ma pensée. Tu sais quand je marche et quand je me couche, et tu pénètres toutes mes voies. Car la parole n'est pas sur ma langue, que déjà, ô Éternel, tu la connais entièrement. Tu m'entoures par derrière et par devant, et tu mets ta main sur moi. Une science aussi merveilleuse est au-dessus de ma portée. Elle est trop élevée pour que je puisse la saisir. Où irai-je loin de ton esprit, et où fuirai-je loin de ta face? Si je monte aux cieux, tu y es. Si je me couche au séjour des morts, t'y voilà. Si je prends les ailes de l'aurore, et que j'aille habiter à l'extrémité de la mer, là aussi ta main me conduira, et ta droite me saisira. Si je dis, au moins les ténèbres me couvriront, la nuit devient lumière autour de moi. Même les ténèbres ne sont pas obscures pour toi. La nuit brille comme le jour, et les ténèbres comme la lumière. Psaume 8. Au chef des chantres, sur la guitite. Psaume de David. Éternel notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Par la bouche des enfants et de ceux qui sont à la mamelle, tu as fondé ta gloire, pour confondre tes adversaires, pour imposer silence à l'ennemi et au vindicatif. Quand je contemple les cieux, ouvrage de tes mains, la lune et les étoiles que tu as créées, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui? Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et de magnificence. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds, les brebis comme les bœufs, et les animaux des champs, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tout ce qui parcourt les sentiers des mers. Éternel notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Psaume 9. Au chef des chantres, sur « Meurs pour le Fils ». Psaume de David. Je louerai l'Éternel de tout mon cœur, je raconterai toutes tes merveilles. Je ferai de toi le sujet de ma joie et de mon allégresse. Je chanterai ton nom, Dieu très haut. Mes ennemis reculent, ils chancellent, ils périssent devant ta face. Car tu soutiens mon droit et ma cause, tu sièges sur ton trône en juste juge. Tu châties les nations, tu détruis le méchant, tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. Plus d'ennemis, des ruines éternelles, des villes que tu as renversées. Leur souvenir est anéanti. L'Éternel règne à jamais, il a dressé son trône pour le jugement. Il juge le monde avec justice, il juge les peuples avec droiture. L'Éternel est un refuge pour l'opprimé, un refuge au temps de la détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, ô Éternel. Chantez à l'Éternel qui réside en Sion, publiez parmi les peuples ses hauts faits, car il venge le sang et se souvient des malheureux, il n'oublie pas leurs cris. Aie pitié de moi, Éternel. Vois la misère où me réduisent mes ennemis,
Enlève-moi des portes de la mort, afin que je publie toutes tes louanges dans les portes de la fille de Sion, et que je me réjouisse de ton salut. Les nations tombent dans la fosse qu'elles ont faite, leur pied se prend au filet qu'elles ont caché. L'Éternel se montre, il fait justice, il enlace le méchant dans l'œuvre de ses mains. Les méchants se tournent vers le séjour des morts, toutes les nations qui oublient Dieu. Car le malheureux n'est point oublié à jamais, l'espérance des misérables ne périt pas à toujours. Lève-toi, ô Éternel, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant ta face. Frappe-les d'épouvante, ô Éternel, que les peuples sachent qu'ils sont des hommes. Psaume 10. Pourquoi, ô Éternel, te tiens-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu au temps de la détresse? Le méchant dans son orgueil poursuit les malheureux. Ils sont victimes des trames qu'il a conçues. Car le méchant se glorifie de sa convoitise, et le ravisseur outrage, méprise l'Éternel. Le méchant dit avec arrogance, « Il ne punit pas, il n'y a point de Dieu. » Voilà toutes ses pensées. 6 voies réussissent en tout temps. Tes jugements sont trop élevés pour l'atteindre. Il souffle contre tous ses adversaires. Il dit en son cœur, « Je ne chancelle pas, je suis pour toujours à l'abri du malheur. » Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes. Il y a sous sa langue de la malice et de l'iniquité. Il se tient en embuscade près des villages. Il assassine l'innocent dans des lieux écartés. 6 yeux épient le malheureux. Il est aux aguets dans sa retraite, comme le lion dans sa tanière. Il est aux aguets pour surprendre le malheureux. Il le surprend et l'attire dans son filet. Il se courbe, il se baisse, et les misérables tombent dans ses griffes. Il dit en son cœur, « Dieu oublie. » Il cache sa face, il ne regarde jamais. Lève-toi, Éternel. Ô Dieu, lève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Pourquoi dit-il en son cœur, « Tu ne punis pas » ? Tu regardes cependant, car tu vois la peine et la souffrance, pour prendre en main leur cause. C'est à toi que s'abandonne le malheureux, c'est toi qui viens en aide à l'orphelin. Brise le bras du méchant, punis ses iniquités, et qu'il disparaisse à tes yeux. L'Éternel est roi à toujours et à perpétuité. Les nations sont exterminées de son pays. Tu entends les vœux de ceux qui souffrent, ô Éternel. Tu affermis leur cœur. Tu prêtes l'oreille pour rendre justice à l'orphelin et à l'opprimé, afin que l'homme tiré de la terre cesse d'inspirer l'effroi. Psaume 109. Dieu de ma louange, ne te tais point, car ils ouvrent contre moi une bouche méchante et trompeuse. Ils me parlent avec une langue mensongère, ils m'environnent de discours haineux, et ils me font la guerre sans cause. Tandis que je les aime, ils sont mes adversaires, mais moi je recours à la prière. Ils me rendent le mal pour le bien, et de la haine pour mon amour. Place-le sous l'autorité d'un méchant, et qu'un accusateur se tienne à sa droite. Quand on le jugera, qu'il soit déclaré coupable, et que sa prière passe pour un péché, que ses jours soient peu nombreux, qu'un autre prenne sa charge, que ses enfants deviennent orphelins, et sa femme veuve, que ses enfants soient vagabonds et qu'ils mendient, qu'ils cherchent du pain loin de leur demeure en ruine, que le créancier s'empare de tout ce qui est à lui, et que les étrangers pillent le fruit de son travail, que nul ne conserve pour lui de l'affection, et que personne n'ait pitié de ses orphelins, que ses descendants soient exterminés, et que leur nom s'éteigne dans la génération suivante, que l'iniquité de ses pères reste en souvenir devant l'Éternel, et que le péché de sa mère ne soit point effacé, qu'il soit toujours présent devant l'Éternel, et qu'il retranche de la terre leur mémoire, parce qu'il ne s'est pas souvenu d'exercer la miséricorde, parce qu'il a persécuté le malheureux et l'indigent, jusqu'à faire mourir l'homme au cœur brisé. Il aimait la malédiction, qu'elle tombe sur lui. Il ne se plaisait pas à la bénédiction, qu'elle s'éloigne de lui, qu'il revête la malédiction comme son vêtement, qu'elle pénètre comme de l'eau dans son intérieur, comme de l'huile dans ses os, qu'elle lui serve de vêtement pour se couvrir, de ceinture dont il soit toujours saint, tel soit
de la part de l'Éternel, le salaire de mes ennemis et de ceux qui parlent méchamment de moi. Et toi, Éternel Seigneur, agis en ma faveur à cause de ton nom, car ta bonté est grande, délivre-moi. Je suis malheureux et indigent, et mon cœur est blessé au-dedans de moi. Je m'en vais comme l'ombre à son déclin, je suis chassé comme la sauterelle. Mes genoux sont affaiblis par le jeûne, et mon corps est épuisé de maigreur. Je suis pour eux un objet d'opprobre. Ils me regardent et secouent la tête. Secours-moi, Éternel mon Dieu, sauve-moi par ta bonté, et qu'ils sachent que c'est ta main, que c'est toi, Éternel, qui l'as fait. S'ils maudissent, toi tu béniras. S'ils se lèvent, ils seront confus, et ton serviteur se réjouira. Que mes adversaires revêtent l'ignominie, qu'ils se couvrent de leur honte comme d'un manteau. Je louerai de ma bouche hautement l'Éternel, je le célébrerai au milieu de la multitude, car il se tient à la droite du pauvre pour le délivrer de ceux qui le condamnent. Psaume 115. Non pas à nous, Éternel, non pas à nous, mais à ton nom donne gloire, à cause de ta bonté, à cause de ta fidélité. Pourquoi les nations diraient-elles, où donc est leur Dieu? Notre Dieu est au ciel, il fait tout ce qu'il veut. Leurs idoles sont de l'argent et de l'or, elles sont l'ouvrage de la main des hommes. Elles ont une bouche et ne parlent point, elles ont des yeux et ne voient point.